Niwe Warukuye Mw'Abira. Niwe Warukuye Mw'Abira, uwo musaza udasaza, uwo wasagambanye ubutwari akarukura ku muheto, agafata urukundo rwe nk'intanage, agafata ubutwari nk'ingabo ye, akambarira gutsinda akarucungura. Niwe Warukuye Mw'Abira, ndavuga ukuri. Niwe warukuye ku mihoro no kutagira amahoro. Niwe warwise neza nk'umwisi. Niwe waruhaye amahoro niyande, nyakubyara, nyaguhorana amata n'amahoro iwe niyogere. Niwe Warukuye Mw'Abira, naramukunze. Nabyirutse mbwirwa ubutwari bwe, nabyirutse ntozwa kuba nka we. Nanjye abanye nuko bizamera, urwacu rusugire ndetse rwande cyane. Wadukuye ku gucumitana amacumu, ubu duconshomera abacantege, tugacirira umubano n'amahoro, tugahosha izadusenyaga dipri, tugakunda urwatubyaye zimu, tugahosha amacakubiri zimu. Nta wundi ni Paul Kagame. Niwe Warukuye Mw'Abira, ndavuga uwavutse neza agakuzwa neza, yamubyaye ntigadidire, yabyaye neza ibyara icyogere, rugira nayo imugira umugabo. Nta wundi ni Paul Kagame. Navuga menshi ntaretse ibyaruzanyemo nka free schools, navuga menshi ntaretse ibyaruciyemo nka discrimination, navuga menshi ntaretse ibyarugejejeho nka universal peace. Sinareka kandi that strong army, ntibagiwe that beneficial infrastructures, ntaretse kandi that good environment. Niwe wabaduhanaguriye amarira, ahosha amaganya, ubu baririmba zaburi n'ubutwari. Sinahwema kumuvugaho nk'intwari yanjye, namukunze nkimwumva, kumubona byabaye akarusho, cyo nasugire. Yari umwari utari umwasama, umwari uzira icyasha, umwari muto utari gito, uwatojwe uburere n'umuco. Navugaga Uwarukuye Mw'Abira, Paul Kagame niyo ye, yari udasabiriza usaba Imana ubupfura n'ijuru, KNJC niko nizwe.